Sanibona. Yebo baba, Ninjani? sikhona njani? Sikhona ukhona? Eh, baba, Okay, singakuwe. eh, please. Please, Bafowethu nabo-ke. Akeze ngapha, akeze. Akuhlalisi kuhlala lapha wena baba. Okay, mama. Inkinga yomsana lo yini? Eish. Umsana lo uyadelela, uyangiphendula, uyazenzela. Akafuni ukuhlamba, ngisho niyabona njani? Akangeni isikolo. Mangikhuluma naye uyangiphendula, nanamhlanje bayangitshela ukuthi babize, babize. Serious? Namhlanje ngimtshela ngithi why uthatha ukudla upheka ungangibawi? Ngoba uma upheka fanele ungibawe ukuthi ngilambile ngiba upheka ngipheke isitshebo siphi. Yena uyazenzela, uyakhipha, uyazenzela, uyazenzela everything uyazenzela. Ngimbuzile ukuthi wayengafuni ukuya esikoleni, akanichazele ngoba mina akangiphi reason e-right ukuthi wayengafuni ukuya esikoleni. Ngikhala everyday ngey'nyembezi abantwana uma badlula baya esikoleni, yena uyalala. Nanje bekakukhanyisile. Ikamera lakhe lalizangena nilibone ukuthi linjani. Lo mntana uyadelela. Lekuphi ikamera lakhe mama? Khe sibone before. Mtotana ningathi ngikhuluma naye ngiyeza. Oh, ikamero lakhe khona la. Ikamera lakhe leli akaklini, ubhema uyazi ukuthi uyezwa ukuthi kunuka ihabli. Nali ibhodlela lakhona. Ngimtshele ngani ngathi angifuni abangani balo bakhe abalithathi yena ulithatha ulibeka ngapha uyangidelela. Nini ngimtshela ukuthi angilifuni ngapha leli bhodlela. Akafuni nokungilalela ulibeka la uyangiphendula. Uthengele ngibani lento le? Awa angiyazi lento lena ngathi yabangani. Bese yena uyazi nguye ayibambayo. Abangani ngiyabona balalela abomama babo. Yena awa ngoba akangisabi uletha ngapha. Okay. Eh. Mina ngikuzwile mama. Eh. Khe siyombona. So inhliziyo yami ibuhlungu baba ngihlala ngikhala right through. Bile bengikhalele ngathi ngakhamba siye esikoleni. Akhona ukubuyela esikoleni. Yeah. Eh. Esikoleni batshayisa isikhathi bani? Hello? Awulokile. Sinayo indlela kwenza umuntu kakhulu ngifuna sifikile. Sikhuluma nawe. Itse gore man ka fitlha ka botsa mathata ka palelwa go botsa mmaka. Yini into ekwazi ubhalele khuluma mara musiphela uhlala ngemzini akhe ngapha. Into yenzakala ukudelela ungaze ubange amathatha ngimaphi Kwamama. emzini kabani? Emzini kabani? Kwamama. Emzini kabani? Kwamama zalendeni wozogijima mama. Manje uthi awusazi kuyakhona ukusitshela tshela yena ngisuthi yini inkinga yakho. Uthi awusazi wena sikusela. Ngithusile. Mama uthi awusazi usho ukuthini wena? Angithi amathatha la ungafuna khuluma sotshela yena. Nokeba uyeba. Ungasidelela Mara wena. ke Ye baba, ungasidelela. Le wena sana o reng ha o re ithunya ko reng o reng? Ngesizwe ngawe, ungasidelela. Ye? O reng? Ungasidelela. O reng? Ye? Ngesizwe ngawe. Mara time ngiyakwazi. Ungazongitshela ucabanga ngathi size ngamasimba. Ucabanga ngathi usitshela amasimba lo. Nawe wena uyadelela, wena uyadelela.